Bonsoir, fidèles téléspectateurs de Savane, bienvenue à ce Flash Info. Le président du Faso, le capitaine Ibrahim Traoré, a procédé ce matin à l'ouverture officielle de la Banque des dépôts du Trésor. Il a souligné que cette banque, guidée par l'intégrité, est un symbole de souveraineté économique et financière pour le Burkina Faso. Elle vise à être plus proche des populations et à soutenir le développement socio-économique du pays en offrant un financement adapté aux projets structurants. Il a appelé les Burkinabés, les organismes publics et privés, ainsi que les opérateurs économiques à utiliser cette nouvelle institution pour contribuer à une économie souveraine au développement national. La Direction générale des douanes, présente dans le centre Est, dans le cadre de sa tournée dans les régions, a remis 77 motos aux forces de défense et de sécurité pour renforcer leur capacité d'intervention dans un contexte d'insécurité. Cette visite inclut également une inspection de la plateforme de dédouanement de 50C, des échanges avec le personnel douanier et une rencontre avec les autorités locales. Le directeur général a exprimé sa reconnaissance envers le personnel pour le travail accompli dans des conditions difficiles et a souligné des efforts continus pour améliorer leurs conditions de travail. Et on termine ce flash avec le démolissement des maquis Rex One et le Carrefour des Stars, anciennement Africa 24, situé à environ 3 km du rond-point de la Jeunesse, à la sortie nord-ouest de Ouagadougou. Ces maquis ont été démolis dans cette matinée du vendredi 2 octobre, disons 2 août 2024. Les bâtiments ont été réduits en ruine au passage des engins lourds. Ces établissements avaient été préalablement ordonné de quitter les lieux avant cette opération. Cette opération prépare le bitumage de la section urbaine de la route nationale numéro 2, route de Ouahigouya. Et c'est tout pour ce Flash Info, ce dernier Flash Info, je dirais, de la semaine en version française. Merci de l'avoir suivi. On se retrouve la semaine prochaine pour d'autres éditions. TV get ba pʋɩsã la barka tɩ ba koɩsa wakat la woto ne tɩ na n dɩk sẽn be nugẽ sãmba d na n wilga pipi tẽngã taoor soaba capitaine Ibrahim Traoré ad yi beoog n daara menga b tog n kõ sor wotone n na n pak bank ninga b sẽn boond tɩ Banque des Trésors. Delle bank paal kãngã me sẽn pak wotone wã tẽngã taoor soab wilgame mam datame tɩ tʋme burkẽnd pʋgẽ sẽn na yel n tõog tɩ banka a yɩ nafa n kõ Burkina Faso nin-buiide sẽn wa n tɩ yɩɩda b yãag nin-buiida sẽn kell neb nug tʋʋmã na kẽng taoor wɛɛngẽ b leb n kell tẽega wakat kãngã me n bool sã ne Burkina Faso nin-buiido tɩ ned fãa tõoge t'a sã n wa wa bãn-kãngã pʋgẽ sẽn na n wa yɩ bɩ modge tɩ tɩ bũmb ninga sẽn na n paam beene wã a yɩ nafa n kõ soaba la sẽn wa n tɩ yɩdme a yɩ nafa n kõ Burkina Faso arzɛka la ned fãa tõog n tũns bãn-kãngã pʋgẽ n tʋme a arzɛk na kẽng taoore. Wakat kãng tɩ na n wilgame tɩ Direction générale des douanes la tɩ dõanda taoor dãmba b zẽ kab naoor kẽng sã ne région du Centre Est pʋga b sẽn kẽng beene wã me yaa sẽn tũ neb sẽn gilgd sã ne Burkina Faso réseau rãmbã pʋga del bee neb sẽn ta wa yaa moẽntɛ sõor sẽn da maan 60 ne zaka la b sẽn dɩk n kõ sã ne beene rãmba tɩ b reeg n tõng b meng sẽn na yɩl n tõog n zab tɩ laafɩ leb n wa bɔbg n beene wotone wã b sẽn kẽng wotone wã me b wilgame tɩ na n yɩ wakato b sẽn na n tũnsi n tõog n ges sã ne b sẽn boonda soab tɩ plateforme de dédouanement sẽn be 50 b na n tɩ kaaga zĩ-kãnga b leb n na n talla sõsga ne doan dãmbã sẽn be sã ne bɔbg n beene wã l n wilgame tɩ sẽn zʋgd rẽ me da tɩ tɩ beene tẽnga nin-buiid tẽngã taoor dãmba b na namse b na n segb lame n bãnge b zu-loeesã sẽn ya bõe ninga. Donc sã n kell n gese directeur général la sẽn kõ dõanda b wilgame tɩ bãmb sũ-noomã me tɩ bala tãnsoab n wẽnsa sẽn namsd sã ne bɔbg n beene wã nin-buiida tara nidg pãnga sodaasã me sẽn be beene wã b yaa neb sẽn tar sũ-keglem la b zabdẽ la a fɩ na lebg wa Burkina Faso rɩl yɩ pẽka la pẽg wotone n wilgba tɩ bõmb me na n maana pãng sẽn tõe wakat buud fãa n yãag b sẽn na yɩl n tɩ b tʋʋma tõog n yɩ sõma. Sã n misẽ zabrã kɩba na tɩ baas la we gesr tɩ na wilgame tɩ sã n yi wala wogd kaane n debd wa yugi ad maki rãmba yiib n be beene tɩ boondem tɩ Rex One n leb paas Carrefour des Stars la de dizi bõmba sẽn yaa rãmb kosg zĩisa b yaa zĩis me sẽn be sẽn pa yɩd wa kilo a tãabo a ne rond-point de la Jeunesse sẽn be Sanderwa we gesrã zuga maki bãmba b yiiba wotone ade b tusb lame n siigi tɩ bala b sẽn me zĩig ninga ad yaa b sẽn boond tɩ bande verte del bũmb pa kell beene b kell nedga zĩiga wotone me la tʋʋm kãngã me sẽn tʋma yaam tɩ b ra reng n wilga b rãmba bala tɩ. B ratame tɩ b yiki tɩ bale tʋʋmd n na n tʋme la b sẽn be zĩig ninsã me pa zems ye. Rel la b sẽn tʋm tʋʋmda wotone yaa sẽn na yɩl n tõog n seglge sã n ne sor ninga b sẽn boond tɩ route nationale numéro 2 wã rate tɩ sẽn be wɛge wã sẽn na yɩl n tõog tɩ b tõog n maneg sora wotone n ning wa goudron. Saban TV get bat pʋʋsã la bark zugu tɩ ba koeesa sẽn da be nugẽ la woto tɩ tõe n dɩk n taasẽ.